Hai guys, pada ini hanya hetai taisa kwtal koktang kanai naileyana bahai engno hai ke tinini koklob ya koktang kwtal ni bum hangkai kharlaima aba kharmani kaisa tai kaisa ni bihik bai bsai kharlaima ni no tei kaisa norong ni bagai koktang tagi nyakha haisi kokhai tabo bihik gonang bsai gonang khalaya diba Tik abono tino kaisa koktang taginya ka faja ke khnanya yana tini ni koktang kwtal ni bum hangkai kharlaima salbrum kharlaimang tongu neto kupulung kani nonugu kharlai ke makai sila pata he pulis be manjak kaha aya he sikla ba sikli phano ungdi na bui khnai nyugui tamu hin kana bonono hino tabo kharlaima sungsar gonangai hayung kotorma abobo kajak bai kajak mangsi jotono bihik bsai gonangsi bihik bo gonang bsai bo gonang musang desoni sangsang waslok bomo wakra thengsawo sakhai tei basi bari wo sul pakle mon pakena bura sikla magnai ingna bini bumungo hino kharlaima selama sano buri seklaima soita mohingkai khali khalaipu besama sani buma bupapu besamang nani buma bupapu kharo hinmano kacha bihia kolombari basukhe serai bo ahai kajak bo ahai tokti ke pelambahnya bahai tamu ngba khamunu surokba agin nanglaima haisi kamsoba bono tabuk o hino kharlaima sindal bacu ta sasanai tongma abono hino mungburi sindal dunyambar beri bekabo sekal selana hino bosela suta saklom mamang ridi usta tongma tuima se salbatngu kharma bilaima salbatngu kharna bokelai kangna bokelai bonono hino hati waikhlai bono tabuk o jugni kharlaima baire khar thangui company tongma randa randi bo basilai liya halo khata bo nana liya nungma sinanya ba kakak batiji kaya no washini moji kharnai rokni kok khna de dialog abosi ani musungmani sok bete hamjak latika asak dakti ba khari thanglai abono tabu hino kharlaima bihik bsaina jani jalama kharlaima sakai khasi kharlayo bari ma sakai basi bari wo dunia lila payi thangthano munusu lila payi o jugno hino kharlaimani jug jugno ro horei khaisi de biyu
bonono hinta tabo kharlaima bwsai kwrwi no bo hokotoma hambai chakrok bukhorok tinini kharlaima ni koktang kharlaima koktang on paikha norok subscribe didi tapok di bahing jakat norok aboni joto ano kok phili di hambai tei bo malai phinai.